Lelo Panyasa Voice Box utenga ochokera mudzi mwanje za TA Mabuka Box 76 Mulanje kumeneko aboni kalindo owanyadira amangoti the DC President chila Malawi First the People First akulankhula mwa nthawi zonse pa nkhani zokhuza ndithu ndi mmene dziko lathu likuyendera makamaka pa nkhani za ndale komanso kayendetsedwe ka dziko ndokambonga ntchito dziko aboni kalindo kunena kuti kumulanje kuli nkhani kumeneko akuti pa chipata cha Mulanje kudasuwa katundu osiyanasiyana monga firiji komanso silinda ndi akuti firijiyo idapezeka komatu silinda gas silinda imene ndithu imathandiza anthu odwala chimenechi ikusungidwa ku Mozambique ndithu limodzi pano Panyasa Voice Box timve kuti nkhani ya silinda ikuyenda bwanji komanso iwo nkhani sichokhayi abweretsa nkhani zina zosiyanasiyana zokhuza ndi mmene dziko lathu likuyendera ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. The DC kupitirira kuwayimirira Malawi mopanda mantha mosanyumwisidwa. Ine palibe amene ndingamunyengerere, ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo sindimaona kuti uyu ni m'bale wanga kapena uyu ndimacheza naye. As long as munthuyo walakwisa ine ndimangoyima pa chilungamo, kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, nkhotakota pakana ku Mchinji, ine ndimangoyima. As long as iwe ndiwe Malawi ndipo ukuvutika, ine ndimangoyima pa chilungamo. Lero tiunikira moyo wa mphunzitsi amene amavutika. Mphunzitsi tu samaonedwa ngati ndi munthu muno m'Malawi. Mphunzitsi ndi munthu mmodzi amene akuzunzika andi boma linayenera litengepo gawo kuyang'anira moyo wa mphunzitsi. Komanso tiyang'ana ana amene ndi asukulu amene ali ovutika kwambiri, amene ali pa mabasale, amene posachedwapo mpano alephera sukulu chifukwa cha negligence kapena mphwayi zimene ali nazo kapena mchitidwe osakhala wabwino umene uli nawo ma MP ambiri amene anapasidwa mwayi okuti akhali ndi basale kuchokera ku boma, koma up to now sakuwalipirira ana, ndalama zingodyedwa. Komanso tiyang'ana zambiri zimene zabwera ndi mavuto zakuwonongeka kwa misewu. Misewu tu ndiye yawonongeka m'masitemu oti akamayenda anthu ambiri akudandaula. Tikayang'ana ku Lilongwe ngati ku 49, kuyang'ana ku Blantyre, kuyang'ana ku Mzuzu, kuyang'ana ku Zomba, ndithu tikupempheni ma authorities makamaka ku Ministry of Transport mupange machawi. Komanso tiyang'ana kwambiri za mchitidwe wa chinyengo umene uli ku road traffic, okuti pakana lero anthu akuyenderabe mapepala. Iye tichikhalire nicho makhadi aliko ku road traffic ko, komano mwina makhadi wa akumapita kwa anthu olemera. Koma tisanafike kumeneko, Amalawi ndafuna ndikutengereni ku Mulanje District Hospital kumene tidalengeza masiku apitawo kuti kudabedwa friji komanso gas cylinder. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti friji ija idasungidwa kuna Masalima Health Center. Audio ya DC itatuluka, anthu amene anaba friji wapa chipatala cha Mulanje oziwikanso anakaitengako friji ija apo pansewu opita kumuloza CDSS ndikukayisungisa kuna Masalima Health Center. Ndikuwako chako na Masalima Health Center kukuti akakufusani munene kuti friji inabwera pa 8 November. Ndipo tikunena pano friji ili ku Mulanje District Hospital, koma silinda sidabwere, idawoloka ili ku Mozambique. Chodabwisa pa nkhani nchonena kuti uthenga tu umene ukupita kwa inu aku Ministry of Health komanso aku council ya ku Mulanje, makamaka inu a chair aku council Mulanje, mumve zimene zikunena kuti ku Mulanje District Hospital kukuchitika uve. Tikunena pano silinda idathawisidwa ili kuvira ku Mozambique, ndipo ukubawo ndi office ya HSA, driver, anthu ake oziwika, ena supervisor wa ma HSA, onse oziwika apa Mulanje District Hospital. Kodi tikuli phwando la kakowa. Tikunena pano olo director for health, medical officer, administrator ndi amene kumatenga katundu kumagulisa pa Mulanje District Hospital. Katundu amene amafuna kugulidwa pa chipatala china chilichonse ku Mulanje District Hospital akupanga zimezi ndi akulu akumene kuli phwando la kakowa. Even katundu akumatuluka mkati muja kutuluka pa gate, alonda akafusa kuti boni katundu yakupita kuti pomwe alibe mapepala akumayimbiridwa foni pa gate po.
kunena kuti asiyeni amene azipita. Even Katemera amene amabayidwa azimayi oyembekezera amene amachedwa nyuneto, kapena tinene kuti Katemera uja amapasa anthu akavulala, amene ujayo Katemera amene uja akumabedwa ndikumakagulitsidwa kuma private clinic kuchita kale. Izizi ndikufuna ku Ministry of Health muziwe kunena kuti kumulanje district hospital kuli mchitidwe wakatangale, ndipo amene akulimbikira zimene zizi ndi akuluakulu aku administration, ma medical officer, director a health, konseko wakupanga zonsezi ncholinga kuti azizilemeresa. Even matayala amene amagalimoto amene anabedwa ndikukayikidwa pa galimoto ya medical officer ndikumakanyamula ku Jerry Tea Estate, anatengedwa matayala aja ndikukabwezeresedwa koma ali ogwirisidwa ntchito kale. Kuli tuphwando la akakowa, kuli kuba, kuli mchitidwe wonyasa kwambiri kumulanje district hospital. Chodabwisa nchonena kuti nkhani zonsezi zikuchitikazi palibe amene wamangidwapo kapena kuyitanidwa ku discipline, palibe. Andi akungotetezana akuluakulu okhaokha, akuluakulu aku DC komanso akuluakulu akumulanje district hospital akumatetezana kunena kuti ayi tisiye kaye nkhani imene tikuyifufuza kaye. Chodabwisa nchonena kuti kumulanje polisi palibe ne akuziwa. Inu zoona mungamabe nditu Katemera wa tetanus. Katemera wa tetanus ndiofunikira kwambiri, koma anthu kumamuba kumakamugulisa pachitakale ku private clinic ina, ndipo zina la private clinic ndi nalo ineyo. Even mayina a anthu onse amene ali involved, akuluakulu aku administration, ma medical officers, onse amene tinawo, onse amene akuba zinthu pamulanje district hospital, amene anaba fridge driver, amene ananyamula fridge yo, onse amene timu yawo tinayo. Nafuna muziwe zimene zinu akuluakulu aku Ministry of Health, komanso bwana DC mwina mukusekedwa komanso bwana MP Santiago Phiri mukuyenera muziwe zimene zimwena simukuziwa chifukwa choti nthawi zambiri mukumakhala muli ku parliament. Koma Santiago Phiri MP akumene ku honorable Santiago Phiri amwanjeza muziwe zimene zikunena kuti pamulanje district hospital pakuchitika mchitidwe wonyasa kwambiri wokuba, ndipo katundu akusowa, mankhwala akusowa. Koma tikunena pano fridge ja inabwerera ilipo mpapa pamulanje district hospital, koma ja imachedwa silinda idakalibe ku Mozambique. Koma chodabwisa anthu akutetezana. Nkhani yathu yoyamba ya lero tikufuna ndimulirire mphunzisi amene amavutika kupita ku sukulu ndikukapanga mapepala ofunika au phunzisi, komanso ndikuchita upgrade, ndikukhala ndi degree in education, koma sakupasidwa ene promotion, sakuenjezeredwa makobiri. Tikunena pano pali gulu lina la maziphunzisi amene anachita upgrade chaka chatha. Koma up to now anangotenga anthu ochepa ndikuwalemba ntchito, and yet it was an order from Ministry of Education kunena kuti maziphunzisi mpange upgrade. Ena anapita ku Catholic University, ena anapita ku Domasi, ndikukachita upgrade ndikukhala ndi ma degree. Koma tikunena pano sakupasidwa ene promotion, sakupasidwa china chilichonse, sakupasidwa olo even salary yawo adakalibe pompaja. And yet anthu ena anzawo amene anaphunzira nawo anatani kodi anapangidwa anapasidwa opportunity, and yet awawa anapasidwa ma offer letters, koma up to now there is nothing happening on the ground. Chimodzimodzinso tikufuna ndimulirire mwana wa sukulu amene akuvutika padakali pano, andi padakali pano pana ambiri alephera sukulu chifukwa cholephera kulipira mafizi, chifukwa chokuti ma MP ambiri ammadera mwawo ndalama ya basale akuyiyendesa mwachinyengo. Mwachisanzo tiatenge ana amene ali ku Nchinji Secondary School, amene wawo amene ali under basale, ana amene wawo kwana 19 posachita pambano alephera sukulu abwezedwa chifukwa choti ma MP adera limeneli pakana kumagawa secondary school kuliso ana ma MP adera limeneli sakulipira basale kuma maskulu amene wa magawa secondary school komanso Nchinji Secondary School. Izi ndizomvesa chisoni kunena kuti inu ma MP yathu mmalandira ma millions, muli ndi makobiri woopsa
apyuta inu koma mukulephera kuti muwathandize ana ena timakumvesa ni chifukwa cha sukulu inakuvutani koma mudziwe kunena kuti it is their right anawo ndi chifukwa chake boma linayika basale kuti inuyo ma MP muzitenga this opportunity ndikumathandiza the need ena nuso mukumatenga ndrama imene ijayo ndikumapangira zanu ndikumanama ngati mukufuna kuwathandiza ana asukulu and yet mukukapangira zakatangale kukayigwirisira ntchito ndrama ija kumagulira zinthu zanu osakhala kuwathandiza ana tateni tizikondana muno Malawi ana kuti akhale bweziko kuti likhale bwino likufunika ana ophunzira nkhani ina imene ndikufuna ndiyibweretse mamawa uno ndi yaku nkhani yokhuzana ndi misewu yathu imene yawonongekera komatu misewu ndiye yawonongeka and uthenga umene ukuyenera upite ku Ministry of Transport makamaka kwa Japi Muhangu kunena kuti mwina mukhale ndi programu yanu ya daladala yoyendera misewu muione mwachisanzo tatenga misewu ochokera pa Bingu Stadium kupita ku 49 kufika ku 25 ndiye muutenge msewu ochokera ku Chipasula Secondary School ulendo kupita ku 23 muutenge msewu opita ochoka pa Central Hospital kupita kwa Simama kukatulukira ku Kawale muitenge msewu wa ku 36 kumeneko ndiye kwa agalu eni ku 36 tu mabwana enuyo munati muende kwa apwetekere mumva chisoni munati muende ku Machinjiri muyende ku Nancholi muyende ku Bangwe mukaone misewu ili kumeneko ndizomvesa chisoni uja wa bypass uja opita kwa Vumbwe kuti ukatulukire ku Mpemba uja sizikuziwikaso kuti sogolo lake lili patipo andi apapa mukamanena kuti amatraki asamafike mtawuni oyendesa matraki musamafike mtawuni musamaende mtawuni ndikumadabwa kuti kopesano amatrakiwo aziyenda kuti popeza misewu ndiyonongeka komanso misewu ndiyochepa andi amwenye katundu wawo wambiri amakamusisa mtawuni kodi traki iyo ingobwera ikaime pa 6 miles ikaime pa roundabout ya Lunzu kungokhala pamene po truck driver kumangozunzika andizomvesa chisoni kwambiri so malamulo enawo amene mukupangawa mukanamabangaso mukuziwa kuti misewu yanu sili bwino misewu yathu ndiyowonongeka kwambiri misewu sili bwino yawonongeka olokungotenga ka greda kamene ukakhala wa senti wopita ukoko ukatulukira ku 25 nde tala aja nangompanga kungomunyambitisa ngati kaya kalilime kaya anachoka kale ochoka pa ujeni pa chani apa pa senti ulendo kukafika kuenda Masafu Road umene ukumakhangatiso MP kulibe pakati apo ananamizira kubweresa zimagreda ati khaya kuima nazo pamandapo apatu pamanda patayidwa agalu kuseri kwa polisiku ndizomvesa chisoni kuti madaipa agalu akutayidwa kumene kwa anthu opanda chisoni manda lero mwasandusa otayiramo agalu mulibe chisoni ndithu se umene unanamizidwa ndi matraki pakati apo kubwera zomanga misewu ya kunamiza ngati akufuna apange nsewu koma ili filimu ndizomvesa chisoni kwambiri misewu yawonongeka mukapita munzuzumu kuyang'ana even kuchitipa kuli misewu ina yonama yoti simaziwika kuti izakonzedwa mukafika pa jenda ulendo kumapita kuikwendeni uko eni kwenu misewu ndiyowonongeka kwambiri so munayenera kuti inu Minister of Transport muyang'ane nkhani imene komanso nkhani ina imene munayenera muyang'ane ndi madandaulo amene akupangika ku road traffic anthutu akumuthokoza Norman Chisale kuti anapita kuja kumachedwa ku immigration kukayang'ana kukaona mavuto amene akukumana ndi anthu ininso Minister of Transport mupite ku road traffic mukaone mavuto amene akukumana ndi anthu kuti munthu apeze license inayenso amayenera anyeme andi chodabwisa kwambiri kuti license ukamaifuna munthu ukumapasidwa pepala lokuti kungonyowa ndi mvula ndiye kuti license yo basi yathera pompo are we serious as a country kumanena kuti ndi boma limene likutukuka koma anthu kumapasa mapepala
andiso izi zomanena kuti license zama categories and license kumayipanga renew sizabwino zikuzuza anthu andi munthu kuti upeze license yabwinobwino kadi yabwino ndikuti upereke ndalama kuti chinyengo kwambiri kuja kumatchedwa ku road traffic panayenera kuti ma authorities mutengepo mbali muyang'ane kwambiri zimene zikuchitika ku road traffic sizikuyenda olo pang'ono andiso ma officers aku road traffic kuyang'ana salary yawo kumanena kuti anthu akamapangadi chinyengo samalakwa salary yawo ndiyochepa salary yawo ndiyomvesa chisoni ma uniforms aku road traffic ayamba kusuluka ma uniform ngati mmene amakhalira apolisi mujamo kumvesa chisoni. Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.